Pamiarsa, nyanggra pamargin pemilihan kepala daerah Pilkada warsa 2024, Bawaslu Buleleng sampun ngawitin proses Pilkada. Tanggal 1 Juni, Bawaslu sampun nglantik pengawas pemilu kelurahan dan desa PKD ring Kabupaten Buleleng. Wénten 148 diri PKD saking sia Kecamatan Buleleng sané kalantik. Ipun selanturnyané pacang madué amongan ring kelurahan miwah désa ring samian kecamatan ring Kabupaten Buleleng. Saking kawéntenan inucap 125 diri pinaka existing ring pemilu warsa 2024 né lintang. Ketua Bawaslu Buleleng I Kadek Carnawirata ngaptiang majeng samian tenaga PKD sané kalantik mangdané setata ngraksa integritas turmaning netralitas, sampunang kantos nampénin kasus pidana pemilu saha maparilaksana sané nénten anutin uker-uker pemilu. Dengan Bawaslu untuk menegakkan aturan pemilihan yang akan berlangsung di tahun 2024 ini. Yang jelas, kami berharap bahwa jajaran ini adalah jajaran yang nantinya akan melakukan tugas sebagai perpanjangan tangan kami di desa untuk menjalankan fungsi-fungsi pengawasan Bawaslu. Selanturnyané, Komisioner KPU Buleleng, Arya Swarnata maosang ngenénin wates galah pemutakhiran data, paiketan dané taler sampun nyobiahang majeng kramané miwah badan ad hoc, mangdané yukti-yukti becik ring ngamargiang amongan inucap. Napi malih anggota TNI Polri sané sampun purna bakti pacang kaunggahang dados calon pemilih pemula. Terkadang kan kita di lembaga KPU tidak serta-merta bisa maksimal menyampaikan informasi terkait dengan pemutakhiran data ini. Karena itu kan ada batas waktu. Sedangkan dari pengalaman pemilu kemarin, di ending-ending itu baru ada yang mengurus surat pindah memilih. Nah, ini juga menjadi warning kita. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan mulai kemarin sampai hari ini juga kita terus menyampaikan kepada masyarakat dan seluruh anggota ad hoc agar memaksimalkan informasi terkait dengan pemutakhiran data ini. Yasri Yuli, Bali TV.